Agartala Press Club ni luajimung bai tei Sports Committee ni sep bai Rajakhor Agulini Bulagiri ground o phasalo songsai rwjakha Hangkor tei bwkhasteni Press Club Cricket Tournament. Songsai rwjakmani pandao asalo phaimanja phaikha Agartala Press Club ni achuphang Joyonto Bhattacharjee, Sochib Romakanto De tei Agartala Press Club ni Sports Committee ni convener Abhishek De. A salni cricket tournament o phaimanjak phaikha kaibrwi bodol. Knockout match thwng rwjakha Agartala Press Club, Khumulwng Press Club, Udaipur Press Club tei Bishalgarh Press Club ni bisingo. Match o kwlai wngwi final o kwsakha Agartala Press Club tei Bishalgarh Press Club. A salni cricket batailamungo champion wngkha Agartala Press Club, runners wngkha Bishalgarh Press Club. Batailamungo kaham thwngnai kwrwng chonghorjakha Prosenjit Saha, aboni logi kaham batsman ni sokat mankha Manna Haki tei Abhishek De. Sportsman স্পিরিটটাকে সবসময় ঊর্ধ্বে তুলে রাখবো। আসলে খেলার মধ্যে পার্টিসিপেট করাটাই হচ্ছে সবচেয়ে বেশি গুরুত্বপূর্ণ, কারণ সমস্ত খেলাই কিন্তু শেষের দিকে একটু দুঃখজনক, কারণ কোনো না কোনো টিমকে তো হেরে যেতেই হয়। কাজেই খেলায় অংশগ্রহণ করা এবং খেলার যে প্রতিযোগিতামূলক যে মনোভাব, সেটাকে ঊর্ধ্বে তুলে ধরা, সেটাই সবচেয়ে জরুরি। তো আমরা আগরতলা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে সারা ত্রিপুরার প্রেস ক্লাবকে নিয়ে বিভিন্ন সময় শুধু খেলাধুলা নয়, বিভিন্ন কর্মসূচি করি এবং সেটা আমরা আরও বেশি বেশি করে করব। কাজেই আপনারা সবাই এই খেলাধুলো এনজয় করুন এবং আপনাদের পাশে সমস্ত সুযোগ সুবিধা রাখার জন্য আমরা অঙ্গীকারবদ্ধ। ধন্যবাদ। Knockout o kaichi cricket tournament paikha phasalono. Bureau Report, Kokkhorang.